Xanghena tukulo vahlengwe ya ri maxanisi wa kona. Imani manike loyi a nga cinca ka leswi swi nga vumbiwa hi Yesu. Imani manike loyi a nga cinca ka leswi swi nga vumbiwa hi Yesu. Na ku nga hi yena muvumbi wa swona, na ku nga hi yena muvumbi wa swona. Kumbexana hi vukati lebyi u nga byi kumaka Yehovha, kumbexana ntirho mavoko u nga wu kuma ka tata, kumbexana u tikumela wansati wa ku xonganyana n'wana ngo Loko swi kumeka Jehovha nga kona to swi tekaka, hambiloko u tirhisa mijiki loko yeki yinge ya manyunyu vana lava ku zanda swi nga heli. Loko swi huma ka Yehovha nga kona a to yi wisa, ni nga va ma handleni ka Mesiya, ni nga va ma handleni ka Yehovha, ni nga va ma handleni ka Mesiya, ni nga va ma handleni ka Yehovha. Vakwatile ngopfu leswi u nga vekela ringi, va kwatela vatswari va we va ku vona va tswalile nhwana ya ku xongana xijombo. Kambe loko swi huma ka Jehovha munhu wa misava a nga swi koti, hambiloko a nga swi lavi. Tin'wana na tin'wana u ti endlaka vuton'wini, loko swi huma ka Jehovha nga tshuki u tsekatsekile n'wanango. Chava lexi u nga nyikiwa hi munhu handleni ka Xikwembu, vana u yo nyikiwa hi Xikwembu u nga chavi. Ni nga va ma handleni ka Mesiya, ni nga va ma handleni ka Yehovha, ni nga va ma handleni ka Mesiya, ni nga va ma handleni ka Yehovha. NG on the beat. Kasi mina handle ka we, handleni ka Mesiya, vana lava ni morali avalungi handleni ka Yehovha, ni nga va mani, ni nga va mani, unonga ya mina.